Kehai, Bey Sangho sir, nangli General Secretary lo ASDC non, kedamtang apor ahut nangli ASDC sorkar ahut Chief Executive Member manlo, nangli kachepaduk eviction pen chenglok kaprek kaprek khei aphan keklem la dolo. Tame state thangbom ASDC ahut ta puta mau tang chetoklo. Lasi tangka kedorde, non Karbi Anglong Autonomous Council majok le dota la-an ke tangka dorde. Penap majok asorkar le dono pu nangli chini pame. Lasi nangli kabor-i dam pen Chief Executive Member hoi pen kedam Delhi halaso ahut ASDC sorkar dobom ahut Mizoram aphan si suri ingkoi 20-30,000 crore atangka pi pulote amuluk te Karbi Anglong pen kacheprek ave, adang ta kacheprek ave alongle, adang ta. Pulote netum ke state kali, sitame kopi pulo netum aphan labangso la-an atangka nangpipedet nangji ke. Nangpi nangji, ba nangpi un pu nangli laso kehang dam, nangli kabor-i laso aphuthak alam nangthan ik tha. Laso aphuthak abang MOU along ta isi tok mathapon kranglo, matha krang pule pu nang. MOU along masi tokdet nangji, neli ateng abang ke. MOU along ma tokdetlo pulote, jo ke-i. Mane itum aphan ke MOU to toklo, power nangpilo, power nangbatlo, status nangkebatlo, lasi 1 crore bak per year. Nangpi nangji pu abang si itum ke India government pen chingvai nangji pulo. Hala ta. Seta laso alam MOU along ke lapse detlo. Lasi neli damlo CM ke cheplang pen neli, mane bang aphan pa-research lo, bang aphan si pirilo, Mizoram along ko-an poisa le ma, dak Karbi Anglong ke pa. Si halaso ahut mane ka India government pen si nangpi itum aphanta poisa ke. Consolidated Fund of India pu pen si nangpilo. Lapen grant in aid. Muthe nangkepiji abang si through state government pen. Dak direct nangpipe. Amat halaso ahut abang ke 7 lakhs bak armu dolo. Lakh throksi bak armu dolo. Lakh throksi susi chot. CM do. Mizoram ta same lo. Hadak ta. Si dak atangka aphai amount total pu abang pupelo neli pu abang ke halaso ahut L K Advani along si kedam. Home Minister, Deputy Prime Minister lo, Home Minister lo. Ani along damlo, itum aphan poisa pebat nangsi. Arun Shourie along ta damlo, hala abang ke, so ahut ke la program pen implementation committee lahai kelang. Ke finance ta malomso lang do. Si neli hadak paklang dam abang ke, netum ke per capita investment government pen nangkepi. Total netum chethakrai pulote 1400 lo. Inut inut along. Inut inut kelong, inut inut apharman chethakrai. Thang kam to klem nanglo. Chethak dam nang pulote inut pen 1400. Ningkan isi. Ningkan isi. Apotsi. Lake per capita investment. India government pen dak nangke-invest nangkhoros. Hala abang ke pan vel. Seta Mizoram abang ke 6000. Halaso ahut si. Mizoram asor abang ke halaso ahut si per capita investment 6000 longlo. Compare lo. Same hill areas, same population. Seta halatum aphan ke per capita investment 6000 pipo si pidet. Netum aphan ke per capita investment 1400 lo. Lasi neli pulo to. Chinidetlo, netum district chot, puta atum ke, alangtum nangpulo ke. L K Advani nangthaklo. Mane alangtum ke abang ke state ke. District throksi mi halaso do-etlo. District throksi ne, throk ne do-etlo latum. Non ne susilu bom. Seta abang ke district ho throk do, nangtum ke single district, aso district ta. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong ta kali delang mati. East Karbi Anglong. Nangtum ke single district, nangtum ke isi district chot, council chot. Lasi halatum pen ke compare nilo. Hala helo, la Home Minister nangthak alam lo. Ako Purunsuri abang nangpudun thulo. Mane nangtum ke 1400 kelonglo. Plain district ke 1200 vet pune 1000, mane 1100 vet pune, lason sena pudu. Purunsuri abang. Amat neli pulo plain district, hill district ke lake chingbarang nanglo sa. Just, mane 200 vet na, 100 vet na, paper abang ke lake chokche. Lasi, pura pelo, pelo, pelo to Mizoram pen ta pachingbar nanglo, jata nanglo seta netum apharman ke, mane, ningkan isi pen, ontoto 1000 crore nangpinoi, 800,000 crore nangpinoi. Halaso ahut. Halaso neli, halaso si kipu tegang. Pangin nangpinoi. Kali pulote lake survive nangji. Assam government pen than nangpipelo. Lapen ako Assam government pen nangpinoi pu alam ta constitution along tokte. Ladak ke central government pensi nangpiji pusi tok. Ako central pensi direct netum aphan ke la 800 crore ba 1000 crore abang ke. Pinapon. Per year. Lake annual plan. Annual plan aphan. Annual plan aphan. Non itum budget ke lake, mane, below 100 crore. Ke below 100 crore. Lake na pelo, na lo le. Si na thang chokche delo. Na hospital si kim un, na, mane, tovar si kim un. Tovar si selam un. Thangta pelo, school hem ta kim mo pelo, ja ta kim mo pelo. Si lapu-an kare chokche lake. Si alangtum nangpudunlo, to, mane Finance Commission aphan itum laso report pipo. Ko neli hala, mane Deputy Chairman, halaso Deputy Chairman Planning Commission along ta chetongdamlo. Deputy Chairman Planning Commission. Laphan ta chetonglo, laphan ta lo pidamlo. Mane finance planning along netum apharman nangmatha ponpe mene. Athe state hangbom ta state nangpipe, chonghong thap pubomlo, ha, policy ave pubomlo. Apotsi, la state policy ave tik ke netum ke lapu ansi longchok pu. Konang bat ni. Lasi first nangbatlo la 500 crore. Jawang 500 crore angke. Non ko-an neli khobor kan i. Lake annual plan budget. 500 crore. Upar ke, mane, kaike aphan ke li hala ke project dolo te hanglongpo. Oh, lata ke hanglong re kali. Non lapsable. Non lapsable la central pool. Hala abang hanglongpo. Non isi alang hala college along science a building ave, science. Hala hangtekanglo neli, hala 1000, mane 1 koti nangpilo. Lapen karjap ino, kim ino. Amat mo nangpithubompo. Non pangcheng an ke la 1 crore. Lapen pangcheng ino. Pangcheng tekanglo. Aphi do atum chohang thek ne, chotang thek ne, koson ne lake, kaprek alam ne. Ta neli ke la-an pangcheng tekang chotlo. Ye. Ahem kekim pangcheng tekanglo. La chot. Lason thak ke irrigation aphan hanglo, ha Dhansiri irrigation aphan hanglo. Hadak abang ke irrigation ta kali. Ha, pule ma puji. Embankment. Oh. Water resource pule puna ba, puna irrigation. Embankment aphan hanglo hadak. Hadak ta 6 kuti nangpi. Embankment aphan. 6 crore. Lasonsi lake project wise nangpipo. Project pidamlo pute nangpipo, project pidamde pute nangpipo. Ningkan isi pen la non lapsable fund halaso ahut ko-an an longlo, lapen non ko-an longji? Aningkan bang an longji bo? Halaso ke long-e lang, alamthe ke la technical department pu abang ta, technical non, non technical non, dak ke la neli last part ansi MOU ketang mati. Ke implement hai. Nang anak ke implement ke last part an pena. Amatsi lahai chief engineer alo ketokdetlo, neli 96 aso, mane OM pu abang ke hala Jayanta Rongpi akehai kedo ahut ta paklanglo 95. Amat laso OM abang chokchedet. Chokchedet amatsi, anke implement udaklo, implement thekthedetlo. Jako sorkar pen chevai thusi la kechokche ke akaprek ke lar-elo. Muthe Chief Secretary sui nangji adim si Hill Area Department a Secretary kurilo. Kurilo amat la karon kali pulo. Officer atum anta kopedetlo. Yes, open lo ka. Lar nangkoklo labang, 96 aningkan ansi, 96, ha kejut ahut ansi. 31 December 1996 si tanglo. 96 si tanglo. Amatsi laso pensi pangchenglo anke, DRDA kevan ta ho, lason ta ho pu lahai kadokave transfer akam ke, laso pensi klemchet, klemchet lang mati. Si non lapsable ta laso abang ke, nangtum ke technical authority ta ave, lason ta authority ta ave, la apot menmen ke kethe the abang nangpi. Yo. Pinang, lasi long-elo halaso ke. Sa non abang ke, penang authority dak koklo mati. Si non abang ke, kelongdun. Non lapsable ta nonsi ongpiklo. Non le de pangrum pe pute 10,000 crore bak bijibo ningkan si nangli. Annual plan budget pen halason pen halason pen halason. Si yang. Sitame state le kali pulote pini ha aling klem longlo pen ke tangka ta klem un-elo. Klem un-elo. Klem un-elo lapen tangka ta bang. Ha Mizoram ha Sikkim asor kelong ateng longdunlo. Non Sikkim ke just 5 lakhs. Ne ko-an 7 lakhs ne pine armu. Ane ta 10,000 crore. Nangtum bang 10,000 crore long mati. Hala ke annual plan budget. Non lapsable kaprek, kaprek lo. Area ta itum pen bimu. Nami ta lakh pho lakh so ke. Eta bang halatum ke 10,000 crore lo. Ipulo state lo pulo. Lasi J.I. Kathar keman schedule ke lapu-an si dochotpo, state jongsi longle pulote. Lalo. Choro-iklo, choro-iklo, nephan.